Bien-aimés, eux dans le Seigneur, entrez dans ce temps sacré. Laissons le tumulte du monde à la porte de ce matin. Ouvrons nos cœurs dans le silence de l'aube naissant. Ici, dans cet instant suspendu, la présence de Dieu nous attend. C'est un refuge pour notre âme fatiguée et un lieu de force. Accueillons ensemble la lumière de sa grâce éternelle. Inclinons-nous humblement devant notre Créateur. Ô Père éternel, Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, en ce nouveau jour que ta main a façonné, je m'approche de ton trône. Je viens avec un cœur plein d'attente et de révérence. Tu es mon abri, ma forteresse et mon libérateur. Comme le psalmiste, je crie vers toi du plus profond de mon être. Tu es celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut. Tu reposes à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. C'est toi qui me délivres du filet de l'oiseleur. Tu me protèges de la peste et de ses ravages. Il me couvre de ses plumes et je trouve un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est mon bouclier et ma cuirasse. Je ne craindrai ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour. Ô Seigneur, sois mon défenseur contre mes adversaires. Combats toi-même ceux qui me combattent sans cesse. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandisse la lance et le javelot contre mes poursuivants. Dis à mon âme, je suis ton salut. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal. Car tu es avec moi, ta houlette et ton bâton me rassurent. Devant moi tu dresses une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. Et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Je t'invoque ce matin, Dieu 3 fois saint. Viens et remplis ce lieu de ta présence glorieuse. Aujourd'hui, ma prière s'ancre dans la sagesse du psaume 127. Une vérité simple mais si profonde y est révélée. Si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Seigneur, je confesse devant toi toutes les fois où j'ai agi seul. J'ai pris mes propres outils, j'ai suivi mes propres plans. J'ai posé des briques d'orgueil et d'autosuffisance. J'ai élevé des murs de peur et d'ambition humaine. Et je me suis épuisé dans un labeur stérile. Les fondations que j'ai creusées étaient fragiles. Elles étaient bâties sur le sable mouvant de ma propre force. Les tempêtes de la vie sont venues les ébranler. Les vents contraires ont menacé de tout détruire. Ce matin, je dépose mes outils à tes pieds, divin architecte. Je te remets les plans de ma vie, de ma famille, de mon travail. Je te supplie de devenir le maître d'œuvre de mon existence. Sois la pierre angulaire sur laquelle tout repose. Que ta sagesse soit mon plan directeur et ta parole mon équerre. Je ne veux plus bâtir en vain, Seigneur. Je désire construire avec toi une demeure solide. Une maison qui glorifie ton nom et résiste à l'épreuve du temps. Viens démolir ce que mon orgueil a érigé sans toi. Viens reconstruire sur le roc de ta fidélité. Fais de ma vie une cathédrale à ta gloire, où chaque pierre est posée par ta main puissante, où chaque décision est inspirée par ton Esprit Saint.
que le ciment de l'amour divin unisse chaque élément. Que la grâce soit les fenêtres qui laissent entrer ta lumière. Je t'en prie, accomplis le miracle de la construction divine. Baptise en moi la patience, la foi et la persévérance. Bâtisse autour de moi des relations saines et bénies. Bâtisse à travers moi une œuvre qui porte un fruit éternel. Je renonce à mon propre agenda, à ma propre vision. Je m'abandonne à ton projet parfait pour moi. Car ce que tu bâtis, nul ne peut le renverser. Ce que tu commences, ta main puissante l'achève toujours. Le psalmiste continue avec une vérité tout aussi vitale. Si l'Éternel ne garde la ville, celui qui la garde veille en vain. Père céleste, je reconnais que je suis une cité fragile, une ville exposée aux assauts de l'ennemi de mon âme. Chaque jour, des flèches enflammées sont tirées contre moi. Des pensées de doute, de peur, de découragement. Des tentations subtiles qui cherchent à s'infiltrer. Des mensonges qui veulent saper les fondations de ma foi. J'ai essayé de monter la garde par mes propres forces. J'ai veillé avec anxiété, scrutant l'horizon avec crainte. Mais ma vigilance est limitée et mon sommeil est nécessaire. Je ne peux pas voir les dangers cachés dans l'ombre. Je ne peux pas anticiper toutes les stratégies de l'adversaire. En vain, je m'épuise à protéger ce que je ne peux garder seul. Ce matin, je te nomme jardin de ma vie. Toi qui ne sommeilles ni ne dors, veille sur moi. Sois la sentinelle infaillible postée sur mes murailles. Place tes anges puissants à chaque porte de mon être. Garde la porte de mes pensées contre les intrusions du mal. Garde la porte de mon cœur contre l'amertume et le ressentiment. Garde la porte de ma bouche contre les paroles vaines ou mauvaises. Garde mon corps comme le temple de ton Saint-Esprit. Je te confie la protection de mon foyer, de ma famille. Sois le rempart invisible autour de ceux que j'aime. Garde-les des accidents, de la maladie, du malheur. Protège-les des influences néfastes de ce monde. Que ton sang précieux, ô Jésus, soit un sceau sur ma maison. Qu'il repousse toute force des ténèbres, toute malédiction. Je déclare la victoire sur l'ennemi par ta puissance. Car tu es mon bouclier, mon rocher, ma haute retraite. Tu es ma forteresse, où je cours me réfugier. Sous tes ailes, je trouve un abri sûr et paisible. En toi, la sentinelle veille, et mon âme est en paix. Je n'ai plus à craindre les complots tramés dans le secret. Car tu exposes ce qui est caché, et tu anéantis les plans du malin. Je me revêts de toutes les armes de Dieu pour tenir ferme. Je prends le bouclier de la foi pour éteindre les traits enflammés. Et je marche avec confiance, sachant que mon gardien est fidèle. Tu es le Dieu qui combat pour moi et me donne la victoire. Ensuite, ta parole met le doigt sur notre agitation incessante. En vain vous levez-vous matin, vous couchez-vous tard, et mangez-vous le pain de douleur. Seigneur, cette phrase est le miroir de notre société. Elle reflète ma propre course effrénée et mon anxiété. Je me lève tôt, le cœur déjà chargé de soucis. Je me couche tard, l'esprit encore tourmenté par les listes de tâches. Je mange le pain de la douleur, un pain pétri de stress. Un pain qui ne nourrit pas, mais qui épuise mon âme. Je cours après le succès, la sécurité, la provision. Je crois que tout dépend de l'intensité de mon effort. Je me bats, je lutte, je me force sans relâcher. Et souvent, je récolte la fatigue et la frustration.
Pardonne-moi, Père, pour cette agitation vaine. Pardonne-moi d'avoir oublié que tu es ma source. Tu es Jéhovah Jireh, le Dieu qui pourvoit. Tu nourris les oiseaux du ciel qui ne sèment ni ne moissonnent. Tu revêts les lits des champs d'une gloire que Salomon n'a jamais eue. À combien plus forte raison prendras-tu soin de moi, ton enfant? Ce matin, je choisis de déposer mon fardeau à tes pieds. Je te remets mes inquiétudes financières et matérielles. Je te confie mes projets professionnels et mes ambitions. Je refuse de manger plus longtemps le pain de l'angoisse. Je veux recevoir de ta main le pain de vie, Jésus-Christ. Je veux me nourrir de ta parole qui restaure mon âme. Je demande le miracle de la provision divine. Ouvre pour moi les écluses des cieux, comme tu l'as promis. Fais prospérer l'œuvre de mes mains, non par ma force, mais par ta grâce. Apprends-moi à travailler avec diligence, mais sans anxiété. Apprends-moi à dépendre de toi pour le pain de chaque jour. Donne-moi la sagesse de gérer ce que tu me confies. Accorde-moi la victoire sur l'esprit de manque et de pauvreté. Que ta bénédiction repose sur mon travail et mes finances. Qu'elle apporte l'abondance et non le chagrin. Que je sois moi-même un canal de bénédiction pour les autres. Capable de donner généreusement, car j'ai tout reçu de toi. Je choisis la confiance plutôt que le tourment. Je choisis la paix plutôt que la course effrénée. La clé de cette libération se trouve dans la promesse qui suit. Il en donne autant à son bien-aimé pendant son sommeil. Quelle grâce insondable, quel mystère merveilleux. Pendant que je dors, toi, mon Dieu, tu travailles pour moi. Pendant que je me repose, ta puissance est à l'œuvre. Pendant que mon corps et mon esprit se restaurent, tu agis. Tu combats mes batailles, tu prépares mon chemin. Tu alignes les circonstances en ma faveur. Tu ouvres des portes que nul ne peut fermer. Tu touches des cœurs pour qu'ils me bénissent. Ceci est l'antidote parfait à l'agitation et au labeur stérile. C'est un appel à la confiance et à l'abandon total. Seigneur, apprends-moi à entrer dans ton repos. Pas seulement le repos physique, mais le repos de l'âme. Le repos de celui qui sait que son Père contrôle tout. Le repos qui vient de la foi en ta souveraineté. Je prie pour un sommeil paisible et réparateur chaque nuit. Délivre-moi des insomnies causées par l'anxiété. Chasse les cauchemars et les pensées oppressantes. Que ton Esprit Saint garde mon subconscient pendant que je dors. Que même dans mon sommeil, tu puisses me parler. Me donner des songes divins, des visions de la sagesse. Que je me réveille rafraîchi, non seulement dans mon corps, mais dans mon esprit. Et que je découvre les miracles que tu as opérés durant la nuit. La solution à un problème qui me semblait insoluble. Une nouvelle opportunité qui s'est présentée. Une relation restaurée par ton intervention secrète. La guérison d'une blessure émotionnelle profonde. C'est le miracle silencieux de la grâce divine. Un don que je ne peux mériter, mais seulement recevoir. Je veux être ton bien-aimé qui reçoit pendant son sommeil. Je refuse la mentalité selon laquelle tout doit être gagné à la sueur de mon front. J'accepte que tes plus grands dons me parviennent par la grâce seule. Je te demande de me restaurer pendant mes temps de repos, de guérir mon corps fatigué et mon âme meurtrie, de renouveler mes forces comme celles de l'aigle, pour que je puisse m'élever et courir sans me lasser, pour que je puisse marcher sans me fatiguer, soutenu par ta main. Je me confie à toi, Dieu de la nuit comme du jour.
et j'attends avec foi les bénédictions que tu prépares dans le secret. Enfin, le psaume se termine par une image de bénédiction et d'héritage. Voici, des fils sont un héritage de l'Éternel. Le fruit des entrailles est une récompense. Seigneur, tu es le Dieu des générations. Tu ne vois pas seulement ma vie, mais aussi ma lignée. Tu penses à l'héritage que je laisserai derrière moi. Je te prie ce matin pour ma famille, mon héritage le plus précieux. Pour mon conjoint, mes enfants, mes parents, mes frères et sœurs. S'ils sont déjà à toi, fortifie leur foi. Qu'ils deviennent des chaînes de justice plantées par ta main. S'ils sont loin de toi, je les place dans ta grâce. Poursuis-les de ton amour, ô berger de leurs âmes. Brise les chaînes qui les retiennent captifs. Révèle-toi à eux d'une manière puissante et personnelle. Que ma maison soit une maison bâtie par toi, Éternel. Une maison où ton nom est honoré et ta parole chérie. Un lieu de paix, d'amour, de pardon et de joie. Je te prie pour la restauration des relations brisées. Là où il y a des conflits, apporte ta paix qui surpasse tout. Là où il y a des blessures, verse ton huile de guérison. Là où il y a du silence, restaure la communication. Fais de ma famille une armée pour ton royaume. Des flèches polies dans la main d'un guerrier, prêtes à être lancées pour accomplir tes desseins. Protège la jeune génération de la confusion de ce monde. Donne-leur une identité forte en Christ, une passion pour la vérité et un cœur pour te servir. Au-delà de ma famille de sang, je te prie pour mon héritage spirituel. Que ma vie soit une source de bénédiction pour les autres. Que je sois un père ou une mère spirituelle pour beaucoup. Que les fruits de mon témoignage demeurent pour l'éternité. Je ne veux pas laisser un héritage de biens matériels seulement. Je veux laisser un héritage de foi, d'intégrité et d'amour. Un souvenir qui inspire les autres à chercher ta face. Seigneur, fais de moi une bénédiction pour ma génération. Utilise ma vie pour bâtir ton Église et étendre ton royaume. Que je sois une flèche puissante entre tes mains, pointée vers la cible de ta volonté parfaite. Maintenant, Seigneur, je prends un moment pour réfléchir. Je laisse ces vérités pénétrer mon cœur et transformer ma pensée. Ai-je réellement cessé de bâtir par moi-même, ou est-ce que je continue de te consulter pour des détails tout en gardant le contrôle? Aujourd'hui, je décide consciemment de te remettre la truelle et les plans. Je choisis d'être ton humble ouvrier, pas l'architecte. Ai-je véritablement confiance en ta protection, ou suis-je encore rongé par une anxiété qui me pousse à tout contrôler? Aujourd'hui, je me place délibérément à l'intérieur de tes murs. Je me repose dans l'assurance que tu es ma sentinelle vigilante. Suis-je encore en train de manger le pain amer de l'effort acharné? Ou ai-je commencé à goûter au pain de la grâce et de la confiance? Aujourd'hui, je dépose à tes pieds mes fardeaux et mon stress. Je choisis de m'attendre à ta provision, sachant que tu es fidèle. Est-ce que j'accueille le repos que tu m'offres comme un don précieux, ou est-ce que je le vois comme une perte de temps, un luxe que je ne peux m'offrir? Aujourd'hui, je m'engage à honorer le repos que tu as institué. Je crois que tu peux accomplir plus dans mon sommeil que moi dans mon agitation. Quel est l'héritage que je construis jour après jour? Est-il centré sur moi ou est-il dédié à ta gloire éternelle? Aujourd'hui, je reconsacre ma famille et ma vie à ton service.
Je désire que tout ce que je suis et tout ce que je fais te glorifie. Seigneur, que cette prière ne soit pas juste des mots prononcés à l'aube. Qu'elle devienne l'attitude de mon cœur tout au long de cette journée. Que chaque décision soit filtrée par cette question simple. Est-ce l'Éternel qui bâtit ceci? Est-ce l'Éternel qui garde cela? Aide-moi à marcher dans cette dépendance continuelle. À vivre dans la liberté et la paix que procure une telle confiance. Père très saint, je rassemble maintenant toutes mes requêtes. Je les dépose avec foi devant ton trône de grâce. Je te remets cette journée qui commence, avec ses défis et ses opportunités. Je la place sous ta souveraineté et ta protection divine. Je déclare par la foi que tu es l'architecte de ma vie. Je crois que tu construis quelque chose de magnifique et d'éternel. Je déclare par la foi que tu es le gardien de mon âme. Je crois que tu me protèges de tout mal et de toute attaque. Je déclare par la foi que tu es mon pourvoyeur. Je crois que tu subviendras à tous mes besoins selon ta richesse. Je déclare par la foi que tu es le prince de la paix. Je crois que tu me donnes un repos que le monde ne peut comprendre. Je déclare par la foi que tu es le Dieu de l'héritage. Je crois que tu bénis ma famille et que tu me rends fécond pour ton royaume. Ma confiance n'est pas dans mes capacités, mais dans ta fidélité. Ma victoire n'est pas dans ma force, mais dans ton nom puissant. Mon miracle ne vient pas des circonstances, mais de ta main souveraine. Je m'attends à toi, ô Dieu de l'impossible. Je m'attends à voir ta gloire se manifester aujourd'hui. Je choisis de marcher par la foi et non par la vue. Je te loue d'avance pour les victoires que tu as déjà préparées. Je te remercie pour les miracles que tu es sur le point d'accomplir. Reçois toute la gloire, l'honneur et la puissance. Au nom précieux et victorieux de ton Fils, Jésus-Christ. Et maintenant, que la bénédiction du Dieu Tout-Puissant descende sur toi. Que l'Éternel te bénisse et qu'il te garde en ce jour. Que l'Éternel fasse luire sa face sur toi et qu'il t'accorde sa grâce. Que l'Éternel tourne sa face vers toi et qu'il te donne la paix. Que la paix de Christ, qui surpasse toute intelligence, garde ton cœur et tes pensées. Que la joie du Seigneur soit ta force en toutes circonstances. Que la protection du sang de l'agneau soit sur toi et sur ta maison. Que les anges de Dieu campent autour de toi pour te protéger sur toutes tes voies. Que la faveur divine t'ouvre des portes et te place devant les grands. Que la sagesse du Saint-Esprit te guide dans chaque décision. Que tu sois la tête et non la queue, en haut et jamais en bas. Que tu portes un fruit abondant qui demeure pour l'éternité. Va dans la victoire, dans la paix et dans l'assurance de son amour infaillible. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen.